ongi viis või? Viit või jah? Viis minuut on, tohi järgmist järgi. Vaadam siis see või? See on mingist komba, siis see on päris hea. Nii. Tohi. Timpi läks juba. Üks osa sellest, kuidas ma neid viitin inimest on üles saanud. Kõik sinna saama. Mis toimub? Nice! Jee! Ma olen super power. Kõik. Teema kõik. Mida pandusest ka? Näe näed, ba, mis see tähendab? Okei, ma olen vist jälle mingi pool nüüd rekordid, aga noh, teeb siis mingi episoodi, Kuule, ma tahaks nüüd välja saada. Nii, mis ma siin veel tean? Code Castle, Collectibles,
during this day. 8 sekki peal ma õhus. Oi. See peab väga raske olema. Väga raske. Aha. Nii, kolm on vist olemas neid juba. See maes on mingi üks, ma arvan. Okei, vaatame tõsi, mis see on, mingi ämber. Kirkad on siin. Okei, paik. Läks see sisse? Yes! Ma ei olen ka võist või siin. Oos, nüüd kuhu sa lähed? Oh, ufod. See on jälle mingit asja vaja teha raudselt. Opa. Tolgaud, kus ma selle peale saan panna. Ah, ei ka saab baitida või? One. Okay. Yes. Lull! Kõngas selle või? Läksime. Siin on siis pisse ka minna. Võis mitte. Oh.
mis asja ? Mis toimub ? What the fuck ? Not bad , ma peaks mainima . Toimus , lähen nüüd . What the fuck ? See ongi siuke asi või ? See oleks sinna minna . Mapist välja minna . Näe , keegi on siin . Kus ma nüüd olen ? Nonii . Mis see on ? Paper , mis see siis on ? Vale maja või ? Fuck . Nonii . Võtsime sisse siis siia . mingi siia ette kohta . tuleb skeitimas käia ja . Kus ma nüüd olen ? Okei . ma lihtsalt kuulen , et nägin mängu katkimist . Kas seda , mis neid on ? Ui fuck , läksime . Davai ikka siis . siin on mingi black hole . Sinna ma tahangi minna . kohe vaatame ära , mis black hole'iga tegu on . Vägev . Oh fuck . oi . vots . kõige õnnetus . no näed , siuksed majad siis seest ongi . siin ei näe mina välja . mis see välja ka siit raudselt on ? oi , läksime välja . Yes . mis see mingi roheline asi oli seal ? ma olen jälle kuskil väga kaugel .
see oli mingi roheline asi oli kuskil, ma nägin elendus. Kus kohas see oli? Siin kuskilist. Ei. Siin, seal. Siis on. Mingi taimige. Aja peale siis mingit asjad on. Time lapse või challenge või mingi, mis see. Checkime ära kohe. Okei, praegu mitte. Ma olin teine korda juba. Vähele, siin on see käeslõõde. Ui, kui suur see on. Tule eest ära. Ma olen siis sõsi või? Suuksid sekretid lihtsalt. Goes for the ghost. Lol. Okei. To the stars. Ma arvan, näed siin, kui ma lõpetan video ära ja ma ei tea, antke teada, kui teate veel, siis vaatan võibolla uurim veel või antke teada, mis secretid siin veel on, siis äkki saan siin välja uurida, mis värgid on ja kindlasti jätke tagasi, et ja pange like ja kommenteerige ja kui pole subscribe'id, siis subscribe'i ja olge mõnusid ja järgmise üles näe, tavai, tšau kaa!